Ég heiti Kristofur Eikóks, 25 ára, verið 26 ára núna í október. Fæddur uppalinn í Vesturbænum. Ég hérna á heimaslóðum, sem þið sjáðið, og æði hérna bæði fótbolta og körfubolta bara upp yngri flokkana og sem ég var 6 ára. Þannig að ég svona kannast mjög við limmi hérna og hérna líf mér að kaupa mér í Kópavoginum, hann ég bý þar núna, en annars hef ég alltaf verið í Vesturbænum, því ég ekki erlendis. Mér líður mjög vel hérna og ég hérna mest bara allan daginn. Hvað ætlaðu að gera í dag? Byrjum á smá lyftgun, með það ekki. Hoppum aðeins, smá drill, kassa hoppboka og svo getum við tekið smá bekk, smá tung. Hvernig var að klára lögum? Hlaupa aðeins. Já, kannski tekið smá spretti. Aðeins sveitna. Aðeins sveitna, ég til í það. Sveitna þingun út. Já. Ekki ég, ég tykkaði út þar. Ok, þetta verður ekki með henni. En svo hann sé ykkur jammari. Varst þetta að bjóða mér í partí á hann, sko? Já, veistu, ég er búin að taka það tilbaka, sko. Þú veitir hversu meir ekki koma hana, ekki gleymdýr. Ég sá kassa hann, veistu, þessi sem þetta hefðu meira tvo, sko. Hvernig spyrir hann að vera búinn, á ég spyrir hana? Hann er sko að facepamma. Ertu að nota? Þetta er að finnst að hita upp. Brakar aðeins í mér, alltaf sama. Aftan læri. Í mitt. Hvað varst þér svona skemmtilegst að gera að þú vorst að æfa? Lyfta, hlaupa... Æ, ég hata að hlaupa, sko. Já. Mér finnst það alveg glata, sko, að hlaupa. Tökum smá hlaup, ég veit að minnst það ekki skemmtilegt. Bara nokkur spretti, bara... Spretti? Fimm spretti. Þú veist 30 seg on, 10 off. 30 sekundir hérna. Þetta er ekki eins og það rátt, sko. Já, ok. Tökum hraða næst. Hækkum núna, við erum alveg upp í 15. What if it's the James Hype remix? Það er leiðir sem ég gerir að hlaupa. Nú voru ekki að hlaupa eitthvað enn á vellinum. Já, þetta er ekki að hlaupa með bolta, skiljum við, en ekki bara að hlaupa. Bara hvað sprettið? Hlaupa til að hlaupa. Einmitt. Það tekur hvað þú getur hoppað. Já, sko, þú veist þannig ásangent að mig við þig, sko. Ég er svolítið minni. Það er alltaf mjög mikilvægt að geta hoppað í körfubolta, upp í körfubolta. Það hjálpar alltaf. Sko, ég vinn mig yfirleitt upp. Þú veist, ég byrja hérna. Tek nokkur. En svo var ég til að vera með aðeins hærri. Þú veist, þegar við erum reynt að hoppa bara eins og þú getur. Já. Ég gerði það í síðasta sumar. Þá var ég að leika mig með þetta og það var einmitt alveg frekar, ég mældi það ekki, en það var alveg frekar hátt. Svona hratt eða alltaf að... Nei, ekkert hratt, bara... Hvernig bara hittu upp, sko. Svo lítið mál. Réttu úr þeir uppi. Já, halló, ekkert mál. Eruð þið með einhvern þjálfar sem er að þjálfa ykkur í ykkur svona... Já, við erum með stuð þjálfara bara út í Kár. Já. Binni Kúl, hann er geggjær. Binni Kúl. Hann er alveg topp maður, sko. Einmitt lætum við alltaf hoppa, sko. Hanna. Easy peasy, sko. Herru, ég held skoraði. Við erum setjað hérna eitthvað on off. Ok. Nú er þetta 100 cm. Já, bara það ekki kalla loftið það. Í þetta. Nei, það getur við. Þú rétti bara ekki úr þér. Já. Núna erum við að tala um sko... Er þetta aðfærs? Nei, þetta er ekki sama.
Nei, núna erum við að tala um sko 50 plus 60. Og reknaði nú. 110. Hvað? Næja þessu. Svo þessu. Já, hækka með niður búinn. Já. Hvað er komin í hérna? 125. Það er að hæsta. Já. Það er að verður ekki. Ekki í dag, sko. Ekki í dag. Það var svona lítið að reykast í. Nei, nei. Já, tjekkum við. Það er næstu að jafna á það ég, sko. Hvað er þetta, 130? Nei, ég... Ok, koma. Nóta meðmyndar. Nóta meðmyndar, sko. Koma. Sitt mér. Getur þetta? Það var skallega, já. Vel gert. Það er ég náðið þess að, shit man, þetta er stór hellu. Já, fólk vill offa mynd með það ekki. Jó, kannski krakkar eða eitthvað, en ekkert eitthvað. Já. Fólk bara. En minn, finnst þér það gaman að vera svona myndir? Já, kannski með krökkur skilur, en ég er ekki mikið fyrir að láta taka myndir af mér, minnst eitthvað. Nei. Ég hef aldrei verið fyrir það. En þú ert samt oft að módela eitthvað? Já, en það er veist, kannski að því ég er í samstarfi eitthvað. En ég myndi ekkert bara að stinga upp og bara horfa í myndatöku. Minnst þér það gaman að vera eitthvað svona módelast og pósa? Já, og það er alveg fínt, sko. Ég get fengið mynd með þér á eftir. Þú varst búin að byrja mig með off-kamera, þannig að þetta bara... Já, ég þarf að það styrir bara eitthvað. Kristó, mér erum alltaf langa að segja þér að það er stór draum minn að fá þér með mér í gymmi, sko. Já, hægja þér. Jú, og þú komst mér sko mjög mikið óvart. Heltu þið var leiðilega? Ég held að þú væri sko miklu meir spaði. Miklu meir spaði? Já. Í alveg? Já. Okay. Hvernig veist hvernig það var? Ha? Bara... Nei, bara eitthvað með swag, svona, ekki, þú ert með swag, sko. Bara miklu meira sjómli. Já, ok. Sem þú ert ekki, sko. Nei, alls ekki, sko. Ég er bara saklaus mömmustráku, sko. Ég er engin spaði, sko. Ég var bara í kvennó. Þú var bara í kvennó? Hvar voru spaðarnir þá? Vestló, MS, eða ekki. En, bara þakka þér kærlega fyrir daginn. Það var mjög gaman. Já, takk sem leiðist. Þetta var alveg gegn. Íslandsmeistarar 2019 í Dominosteinn Karla í fallegustu íþrótt heims körfubolta. Eru káveringar til hamingju káveringar, til hamingju Vesturbær. My living room, yeah.